Anale eo keromnes an o a l'air et au keromnes var e 40. Akredawala oa bet an d'argent e tourmen eno gadedat pe gadedat koz poa bien hag o ben a fin krez an daoulenn e velit ya ar vezenn eo a gout an d'argent a velet ehan vin a gwez ar vezenn vioù an arc'hant tost hag an deioù a chekaou vioù an aourier hag an daoulden a bugel hag e da pe da koz o sellet ar armo e klevet kontadennoù klevet. Setu un daolenn vrav, bord de mer a 40. Also on de choazet evit o skritel a blamant plus e karpion lié e zamad gant kevet meur a oberen kivet keris de arboaz o bras kazannou de ili d'arboazou de litan hag ili a riverdiou petamant a riverdiou l'église des marais à la penaos la vache dans la rue ou riverdiou de marais bras. Bon, ili a mareoù e zo ili da fou a lanno a gantre ili a lanno a gantre setu fou hag setu an enni oa a skeudenn via gwella gade e bet dehan. Hag a bet a mojennoù hag a ver amañ an daolenn. Mon ar amañ bet.